Dia daoibh a ghasúir agus a chailíní. Gluaiseann uisce timpeall ár bpláinéid gach lá agus tá sé iontach tábhachtach don saol mór mar is eol dúinn é. Bíonn uisce de dhíth ar phlandaí, ar bhláthanna, ar fhéar, ar ainmhithe agus orainn uilig chun maireachtáil. Amharc ar na Weatherbys anois agus iad ag léiriú dúinn cad é mar a oibríonn timthriall an uisce. Lonraíonn gamhain grian a sholas te teolaí agus galaíonn an t-uisce. Éiríonn gal uisce isteach sa spéir agus cruinníonn sé chun scamall a dhéanamh. Bogann gairid gaoth sean-scamall tríd an atmaisféar. Fuaraíonn sean-scamall an ceo uisce síos agus tiontaíonn sé arís ina leacht é. Tugtar comhdhlúthú air sin. Ansin titeann feargal fearthainn anuas ón spéir. Tugtar frasaíocht air sin. Ach má bhíonn sé iontach fuar, titeann síle sneachta agus conail cloichshneachta anuas ón spéir. Bailíonn an t-uisce sna haibhneacha, sna lochanna, ar an talamh agus san fharraige agus tosaíonn an próiseas ar fad arís. Ní stopann timthriall an uisce ariamh. Ceisteanna. Cén Weatherby a dhéanann an t-uisce a ghalú? Cén Weatherby a fhuaraíonn an t-uisce le linn comhdhlúthúcháin? Cén Weatherby a thiteann anuas ón spéir le linn frasaíochta? Maith sibh! Tá súil againn gur chuidigh na Weatherbys libh foghlaim faoi thimthriall an uisce. Déanaigí cinnte go bhfuil sibh ag amharc ar na Weatherbys arís fá choinne níos mó ábhar spraoi. Slán go fóill!